segel. Kecil ya? Kecil banget. Waduh, hidup semuanya. Cute. Coba satu yang itu. Semen. Ganti pi. Jijik kotor. Udah celang. Apa ini itu? Tumpungnya. Tempur. Iya bagus foto. Tapi tak sehat mas ya begini. Oh, yang benar nih. Nang. Makanya ganti cepat. Assalamualaikum, jumpa lagi dengan Kesapen. Hari ini kita mau review ini kuah-kuah. Kura-kura apa? Kuah-kuah apa tadi? Apa El? Kuah-kuah nggak tahu. Nggak tahu. Oke guys, selamat pagi. Hari ini kita bareng dengan dua bocah ini, El sama Ibam. Kemarin kita baru unboxing kura-kura sulcata, kura-kura darat, baby. Sebenarnya kemarin jumlahnya ada 3 ekor. Cuma karena sudah pesanan teman, yang 2 sudah diambil, sudah laku. Jadi tinggal 1 ekor ini yang rencana akan kita piara sampai besar ya bang? Iya, Besar segimana? di sini. Wih, mau dibesarin sama Ibam ya? Kalau sudah besar mau diapain? Mau dipiara. Dinaikin. Mm-mm. Oke, katanya Ibam kalau sudah besar mau dinaikin ya. Karena ini merupakan salah satu kura-kura darat terbesar nomor 3 di dunia setelah Galapagos tortoise, Aldabra, dan sulcata nomor 3 kura-kura ini. Jadi walaupun ini masih kecil, ini nantinya akan cepat besar, bisa sampai sekitar 1 meteran lah. Beratnya bisa sampai ratusan kilo. Cuma butuh waktu untuk sebesar itu karena dia juga hidupnya sangat panjang. Sekitar 70 sampai 80 tahun dia masih bisa hidup. Jadi untuk menjadi raksasa atau menjadi jumbo
cukup memakan waktu. Jadi kita harus berkomitmen merawatnya sampai menjadi ukuran besar. Oke, kita akan membahas lebih lanjut. Video unboxingnya sudah ada tadi via HP ya. Jadi kita akan membahas lebih lanjut seperti apa itu baby kura-kura sulcata beserta perawatannya. Oke guys, kita akan lanjut lagi dengan cara pemeliharaan sehari-hari dari kura-kura sulcata, terutama yang masih baby seperti ini. Oke, nama lain dari sulcata itu biasanya disebut African Spurred Tortoise. Atau latinnya nama lengkapnya Centrocelis sulcata. Tapi biasa dipanggil sulcata tortoise atau kura-kura darat sulcata. Dia asalnya dari Afrika di sekitar gurun Sahara. Bisa ditemukan di Ethiopia, Mali, Senegal, Sudan, Nigeria dan sekitar di sana. Nah, nantinya kura-kura ini akan untuk tahun pertama, sepengalaman saya memelihara sulcata, dulu juga sering banget pelihara sulcata, cuma karena dulu masih basicnya pet shop, seller, jadi nggak pernah sampai jumbo. Paling mentok kemarin waktu yang beberapa tahun yang lalu pernah melihara tuh sampai sekitar 20 cm lah, itu udah laku. Nah, sepengalaman saya kura-kura sulcata ini merupakan salah satu kura-kura darat yang gampang pemeliharaannya karena dia cenderung lebih kuat daripada kura-kura darat jenis lain. Dan juga suhunya sangat cocok untuk di iklim di Indonesia, terutama di kota saya di Jawa Timur. Karena di sini lumayan panas, sangat cocok untuk perkembangan kura-kura darat sulcata. Jadi kura-kura darat ini menurut saya merupakan salah satu kura-kura yang sangat bagus untuk dipelihara oleh pemula. Cuma mungkin yang harus kita ingat, kura-kura ini merupakan kura-kura terbesar nomor 3. Jadi misal kita sudah siap untuk memelihara, kita harus siap memelihara sampai puluhan tahun, sampai dia menjadi raksasa gitu. Oke, terus untuk kura-kura ini dibandingkan kura-kura lain, dia lebih tahan dari segala penyakit, suhu juga awet, outdoor bisa, indoor bisa. Jadi kalau menurut saya ini merupakan salah satu kura-kura terbaik, kura-kura darat terbaik untuk dipelihara. Untuk makanannya saya biasa dikasih ini sawi. Sawinya dipotong halus-halus, bukan halus sih, dicincang seperti ini. Tapi nggak cuma sawi ya, bisa pakai caisim, pakcoy, terus selada juga bisa, tapi cuma jangan sering-sering. Bunga sepatu itu juga bagus. Kaktus centong, buah-buahan juga sesekali nggak masalah. Cuma kalau yang utama saya pasti kasih sawi. Ini lagi makan ini. Cuma kan tiap sulcata karakternya berbeda-beda. Ada yang pemalu, jadi kalau dia dilihatin nggak makan. Ada yang mentalnya seperti ini, jadi pintar-pintar kita memilih baby sulcata ke seller yang akan dituju gitu ya. Jadi harus dicek dulu, cari yang mentalnya bagus, yang tidak pemalu, biar miaranya juga semakin suka ya, semakin senang gitu. Soalnya kalau udah ngeliat hewan makan terus, otomatis hati kita juga senang gitu, karena itu pertanda hewan itu sangat sehat dan aktif. Terus untuk harian, biasanya saya jemur seperti reptil-reptil lain, jemur pagi plus direndam air. Tapi kira-kira seginilah batas airnya. Jangan sampai menutupi
mulut dan hidungnya. Jadi di sekitar tempurung bawah sini kita rendam air biasa saja. Terus kalau bisa airnya ya, kalau saya pribadi jangan pakai air keran yang ada kaporitnya, karena biasanya nanti akan membekas di karapas sininya, bekas airnya, air kaporitnya, karena air kaporit agak keras ya. Jadi kalau ada air sumur, air dari sumber, pokoknya air selain air yang berkaporit ya, direndam sekalian dijemur. Bisa pakai bak terbuka atau seperti apa ya, ini juga bisa, ini bekas rendaman juga ini. Oh, nggak fokus, tidak fokus. Nah ini saya biasa pakai rendam, dijemur sampai dia pup, sampai dia sama pipis ya. Jadi kalau sudah airnya kotor, butek karena banyak kotorannya, itu tandanya sudah selesai dijemur. Setelah dijemur kita keringkan, sekalian bersihkan bagian bawahnya yang kotor-kotor. Terus kita masukin lagi ke kandang utama untuk dikasih makan. Jikalau suhu kita lagi drop, suhu ruangan atau suhu iklimnya hujan, kita bisa tambahkan lampu UVB atau spot lamp di atas kandangnya, ditaruh sini ya. Lampu ada lampunya itu. Tapi kalau suhunya sudah normal, kalau saya pribadi jarang menggunakan lampu, kecuali memang suhunya berubah-berubah baru kita kasih lampu. Lampu pun tidak seharian penuh, tidak 24 jam nonstop, sesuai dengan habitat aslinya. Jadi sekitar sore lampunya sudah dimatikan. Jadi ada waktu untuk dia beristirahat, karena lampu itu juga menyilaukan matanya ya. Jadi kura-kura juga butuh istirahat. Bukan berarti dia suka panas harus terang terus. Kalau menurut saya itu tidak betul. Jadi kalau sudah sore ya lampunya harus dimatikan sesuai dengan di habitat aslinya. Selain itu apalagi ya? Ya persiapan kandang lah, karena ini sepengalaman saya gedenya cepat. Tahun pertama dia bisa sampai 8 cm, 10 cm bisa tahun pertama, tergantung dari perawatannya. Jadi kandang harus benar-benar siap. Kalau memang memungkinkan, kita buat kandang outdoor juga nggak apa-apa, lebih bagus. Indoor juga nggak apa-apa, cuma harus dibesarin. Terus lampunya juga sudah harus dibanyakin kalau sudah gede gitu. Oke, ini dia kura-kura sulcata. Ini ya, ini baru direndam sama dibersihin. Jadi bersih sini kotorannya dari pupnya. Ini bekas makannya. Oke, cukup sekian dulu video singkat tentang unboxing kura-kura sulcata. Walaupun sebenarnya tidak ada unboxingnya karena di mobil, karena itu menyangkut klaim garansi. Jadi saya unboxing di tempat pengiriman, tempat pengambilan pengiriman ya. Jadi saya unboxing di mobil. Oke, cukup sekian video singkat tentang si unyu-unyu ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.